Prif Weinidog sydd wedi bod am bwysau ers y dechrau. Pam? Wel, dros arian a dderbyniodd wrth ymgyrchu i ddod yn arweinydd llafur Cymru. Rhywbeth sydd wedi bod yn gysgod dros I gyfnod wrth arwen y wlad. O wythnos I wythnos, mae gwleidyddion wedi dod fan hyn i'r bai yn galw ar y Prif Weinidog I fod yn glir, yn dryloyw am yr arian a gafodd e. 200,000 o bunnau gan gwmni dyn nath dorri'r gyfref. Ac mae wedi cael ei holi dro measures have you put in place now that you are First Minister? ar ôl tro, But at least we know that he had a skill for leveraging in money. Ar ôl tro. We've just got some important questions about your political donations. Wrth gwrs, mae'r gwrthbleidiau wedi beirniadu'r Prif Weinidog, ond rhwng pob dim, mae'r pwysau yma wedi arwen at densiynau o fewn I blaid I hun, a hynny'n amlygu hun yr wythnos hon, gyda gwleidyddion fan hyn yn galw pleidlais o ddiffyg hyder yn y Prif Weinidog. Ac roedd ei weld yn ei ddagrau ar lawr y siambr. O blaid 29, neb yn ymatal, 27 yn erbyn. Ond o golli'r bleidlais, mynnu ma Mr Gething nad wedi gwneud unrhyw beth o'i le. You see the leader of the Labour Party there, Sir Keir A Starmer. chofiwch, mae yna etholiad mawr ymhen rai wythnosau, ond mae'r weinydd y blaid dros Bryden, Sir Keir Starmer, ysgwydd wrth ysgwydd a Prif Weinidog Cymru. Mae ydy felly yn parhau yng nghanol y frwydr dros I yrfa wleidyddol ac yn sicr fydd na ddim taw ar y trafod na'r tensiynau dros y cyfnod nesaf.